bajar, porque un vehículo que bota la capota. Abajo no tiene vaina, abajo. Yo le metí en cemento. No tiene freno abajo, no tiene freno. Vete abajo, desde que quiero aquella gente de ahí. No pedía, coño. Vete abajo, no tiene nada. Eso es lo que hay el problema. Si sigue lloviendo la loma, sale más. Gracias.